Mwamaze kumubona bona sundi ni King Prata uno musi no turi kumwe muri Bujumbura TV twashoboye kumutembera twashoboye kumusanga hakorera twashoboye kubusanga novuga ku bikorwa byo bya minsi yose si umuziki gusa n'umuhungu novuga akora ibintu byinshi azi gukora imiziki novuga izo bita ama audio azi gukora ibyo bita amasanamu ibyo byose byo tuza kuyagaho mu novuga mu mwanya mutonyi cyane tudatinze reka tumwakire muri Bujumbura TV yo Prata ugo vipi mtu wangu ya poa niko sawa ndabona nagusanze ukazi mbega nakazi ka minsi yose cyane ego nkuko bisanzwe nakazi nkora nakazi k'ubuzima bwanje mba nakazi ka minsi yose ego aka kazi twige dusubiye inyuma gato wagatanguye ryari ugerageje kwibuka ngerageje kwibuka bon naheje amashuri mu 2011 ca ntangura kugira formation yaka kazi nyene nkamaramwo imyaka ishika 6 nyuma yaho rero cyamvuga ati reka rero mbishire ku mugaragaro nerekane ivyo maze igihe niga mbikorera abandi nanjye maze ndavyikorere kuko nsanzwe nkora aka kazi nkaba ndumuririmbyi kandi ego mwumva yuko yagatanguye 2011 iboneka yuko abifisemo uburambi ikibazo ni iki kica kiza mbega wabitanguye 2011 nizihe ntambamye twavuga wo warazisanze muri aka kazi kiwawe ka minsi yose navuze ati igihe naheze amashure muri mu 2011 niyo naciye ntangura kugira formation kwiga uko babikora ibi ariko oya neza na neza ibi nabitanguye 2016 ariko intambamye nabisanzemwo sininiya cyane kuko ikintu cyose ucize gisaba ubwenge gisaba umutwe gisaba kuba sharp mu gufata sap ikibazo cyabaye kuri jewe gusa urazi abantu benshi barazi abantu b'abanyamwemo ko bameze dukarirwa n'amaso ariko jewe sinovyita ingorane kuko naragize amahirwe kuva mbikora kuva mbyiga sindagira ikibazo cy'amaso naye kuvuga ko nagize ikibazo cy'amaso ariko ico kibazo ntacyo nigeze ngira yap akazi kawe ka minsi yose mbega usanzwe ukora ibyo bita ama audio gusa canke usanzwe ukora n'amasanamu ya kenshi ahanini nkora ama audio ariko gake cyane ndakora n'amasanamu kuko igihe nagira formation nagize formation ya vyose ko formation générale ya production audio video photo nibindi byinshi cyane bisaba iki kugira ukorane n'umuririmbyi bisaba izihe novuga ubuhe bumenyi bwira ushobore gukorana n'umuririmbyi ukorana n'abaririmbyi bari bo bose cyangwa ukorana n'abandi baririmbyi novuga baba superstar ahanini umugambi je mfise canke indoto kugira nkora ibi bintu nashatse cyane cyane gukorana n'abafise impano hariho benshi bafise impano bipfuza gushikana ivyiyumviro byabo kure ariko gatsanga birabagoye bitewe n'uburyo cyane ndavuga ati ahandi reka mfashe bajya bafise impano cyane cyane kugira nabo babone ko ivyo bipfuza babishitseko ariko ntibisigura yuko aribo camfavoriza cyane kuko ndi ngaha ndarondera uburyo ndarondera uburyo kugira ubuzima bubandanye ikintu nk'icyo ncankorana na bose yaba abastar yaba bifuza ko dukorana yaba bifuza kuza gusohora indirimbo amakoral abaririmbyi bon ababishoboye bose ndabakira tuve muri studio tuje muri About Your Music watanguye umuziki kera gushika n'ubu witwa King Prata kubatakuzi izina ryo ry'ukuri witwa nde ya nitwa Nahimana Platini izina ry'ubuhanzi ry'ubustar banyita King Prata. Talk about biography yawe gatonyi bro. Ya King Prata yavutse ugutariki 9 ukwezi kwa ntwarane 1986 hama King Prata akaba yarize amashure mato ayo twita primaire akaba yarize n'amashure yisumbuye twita secondaire hama nkaba narize imyaka 2 muri université sinovuga ko nabihevye kubera uburyo oyaye nabihagaritse kuko nari mfise iyindi ntumbero iyindi gahunda y'ubuzima ariyo iyi muko mubona ngaha ibindi ko ndakora ibi iyo nja kwishure peut-être nari kumenya byinshi ariko bitewe n'ubuzima tubayemwo bwo kwironderera bwo kwigwanyira wenyene nahisemwe kwihuta kugira ndabe yuko ubuzima bwo bandanya kuko razi amafamily menshi ngaha imiryango minshi ngaha ntiyifashe na cyane cyane je navukiye mu muryango udatunze cyane byasaba yuko nironderera nigwanira ego Pratumaze novuga umaze gihe kitari gito muri game y'umuziki w'u Burundi mbega ubona umuziki kuri we muziki ni iki ya kuri jewe navuga ati umuziki kuri jewe kabisa
novyita ko umuziki ari akazi kandi umuziki n'akazi hamwe ugafasha ukavuga ati ndiseriye mu kazi reka nkore ibishoboka kugira ndabe ko ubuzima bwanje bubandanya buba neza ndabona ko umuziki kuri jewe ari akazi kuko muri uno mwanya mbaye mu muziki ndi umunyamuziki ndi umuririmbyi ibyo nkora nibyo mu muziki gute ntoreka kuvuga ko umuziki ari akazi yapo King Prata umaze novuga imyaka myinshi uri kuraririmba mbega ku makampuni ubona yuko iyo bari kwajijukira gufasha novuga abaririmbyi cyangwa kusapotinga abaririmbyi muri uno mwanya ndabona bariko baragerageza kuko maze kumva Black G yarigeze kuba ambassador muri Music Smart nkumva no iki gihe nkumva Satbi ari muri Smart mu myaka yaheze Brarudi yarigeze gutegura bya Primusic ikaca yibuka ba Kidumu ba Farias ba Yoya nabandi ndabona baratanguye gutahura icari cyo gufasha umuririmbyi n'icari cyo akamaro umuririmbyi wariwe icyo novuga gusa bakomeze babe benshi mu kudushigikira mu kuduha ama opportunity nkayo kugira abaririmbyi tumenyekane tuboneke neza mu cubahiro ego mu myiteguro yanje y'uno mwaka wa 2018 guhera mu kwezi kwa kane ndi gutegura project nise ubudasa ni bwiza mu gifaransa avuga ati la différence est jolie donc guhera ukwezi kw'indwi kwezi k'umunani kwezi kw'icenda nzokwifadikanya n'abafans kugira nkore uwo mugambi uje mu ngiro batahure icari cyo ubudasa ya tura abantu twese kwisi ariko ntitwoza twese ntitwongana ntitwogira ubwenge bumwe ntitwogira umugambi umwe ya hariho abo twita ibikuri hariho ibiragi hariho aba pigme nibyo bikuri nyene hariho abanyamwema hariho abazungu hariho abarabu umva twese tubayeho mu butandukane bwacu kandi kubganje ubudasa nashimye kubwita ko ari bwiza kuko Imana mu kuturema yaturemye abibona kandi yaremye umuntu wese amubona kuko bavuga bati ngo Imana yaturemye mu ishusho ryayo rero mu gihe umuntu aba ari umuntu ntumusanishe n'ikintu canke igikoko canke iki ahubwo mwubahe mufate umwubahe mu cubahiro ciwe umuhe agateka kiwe na niyo mpamvu navuze ati uno mwaka nshimye kandi nashimye gusangira n'abafans ico cyumviro cyo kuvuga ati ubudasa ni bwiza niyo myiteguro ndimwo gushika ino saha kandi ndizeye ndiko ndarondera uburyo kugira mbone kugishira habona hama ibintu bigende neza mbega kuba batari ko barabitahura neza ubudasa azoba ari album canke azoba ari indirimbo imwe gusa ya nurukurikirane rw'indirimbo ibyo twita album hama mugabo bica bisabwa yuko iyo ndirimbo ariyo iza imbere mu kugira abantu batahure bumve icyo nshaka gukora sinovyita izina gusa atakintu kivyerekana ko ndumuririmbyi rero ntegeza kuca nikora mu gahogo mvuga ati project yacu ifise indirimbo imeze uku rero dufashanye mu kuyiteza imbere mu organize ibiteramo abantu bakavyitabira bakaza bagatanga uburyo ku muryango hama tukabona gufashanya muri iyo nzira nizere yuko ari byinshi uri kurategura abafanzi bawe wagendera na Bujumbura TV nakaye kajambo ubwira Bujumbura TV kuri no munsi ya Bujumbura TV icyo nababwira ntimwibaze ko ndabatutse ariko kimwe mbabwiye ati muragapfuko mufise umutima mwiza wo guteza imbere umuziki w'u Burundi muragapfuko n'umutima wo gukora uko mushoboye kose kugira ibendera ry'igihugu ya uko ahama akajambo tekera abafanzi bawe twavuga nk'akanyuma Mr Prata bakunde umuziki w'u Burundi bakunda abaririmbyi b'u Burundi kuko natwe ivyo tuko dukora tubikora ku bwabo bitewe n'ukuntu bavyakira bitewe n'ukuntu badushigikiye ego nijo jambo rya nyuma kuri Prata ego kabisa tugushimire cyane Prata muri Bujumbura TV tuvuga tuti ciao ciao yes bye twari kumwe na King Prata umuhanzi novuga w'indirimbo zitandukanye n'umwandisi w'indirimbo zitandukanye ugerageje kujya ku rubuga rwe rwa YouTube urasanga ko indirimbo novuga ziri mu bwoko bwinshi afisa album nuba ariko ategura indi murabona yuko ariko bazanira ubudasa iyo ni indirimbo novuga iri kwiratembera haba hano mu gihugu haba mu mahanga kuri uno munsi twari kumwe na King Prata tubabwire tuti ciao ciao ntibibagire kugira subscribe ntibigire kugira share ntibigire kugira
komantere wawe irakenewe kugira dushobore kumenya yuko turi kumwe namwe aha turi kugira tugiteze imbere novuga umuziki ndundi naho butaha twabazaniye ibindi bintu bishasha ni Bujumbura TV kuri micro bari kumwe na Amilove kuri kamera muri kumwe na Patrick tuti ciao ciao